Lea ua aumai manino lava le Tusi Paia. Tagata uma lea aumai le Tusi Paia e faalata e iu lava i tautau i laau. Ae ua lelei foi ua ese atu ai. E leaga o le vaega lenei, e le moomia ai tagata faalata. O le tulaga la lena e mataupu ia. E leaga ua sau le faasalalauga, e le o se aga lea faa-Palemene. O le nofo a le Fofoga Fetalai ma aumai lana faasalalauga. O le tofamamao a Fofoga Fetalai uma faapea foi ma le Faamasinoga, o le a lava le luga lalo atu o tagata lautele, e leai ma se taimi, leai ma se taimi na faia ai e Toleafoa se mea faapena. E le i faia foi e Gogomalo se mea faapena. E le i faia foi e Afa ma Salafatu se mea faapena. O le faasalalau mai ma aumai ni ana saunoaga. A o i ina tonu lava e saili i ai le mamalu, mamalu o le Faamasinoga ma le mamalu o le Palemene. O le a lava finagalo faitau eseese o tagata, ae olo lava le fua ma saili le mamalu. E le o le faaaliga o mataofi e saili i ai ni mamalu. O ia o le Fofoga Fetalai ma lana faaiuga e fai, o i ina e saili ai le mamalu. Aisea? O le a le faamaoniga o ia upu? Leaga o le faavae lava o le Palemene i saunoaga faa-Palemene, e le milia faauu upu o le Palemene. E le milia faauu upu o le Palemene. Ua 40 ma ona tupu tausaga o ou faalogo pea i upu ia. Te alu atu i totonu o se mea fou i ou kalima. Ou alu atu i totonu, o le faavae lena mo mea o felafolafoaiga i totonu o le Palemene. E le milia faauu upu o le Palemene. A o le taua o nei mea, e le o faavaea i se faalumalumaiga. Lea sa ou talanoa atu. O nai au lava tuualalo sa ave. Ae nofo le Fofoga Fetalai ma faalauiloa. Ma o le afuaga sa e fai pea ma ave i ai au fautuaga. E leaga o le Fofoga Fetalai ua leva ona galue i lalo o au. Sa galue i lalo o au. O se tasi o leoleo sinia. Tasi lea tagata na ou manatu. Na ou manatu e tatau ona komesina o a foi o leoleo. Maualuga tele lau vaai i ai. E tatau ona komesina o leoleo. Aua i le taimi na tulai mai ai, pau lava lea o le loia na ia. Ia ae e i ai mafuaaga e le i, a, e i ai mafuaaga. A, ou fai ai le Fofoga Fetalai. O mafuaaga, alu e talanoa ia Brenda. Na iloa lelei e Brenda ia mafuaaga. Leaga o Brenda e ana le fautuaga na aumai ia te au. Ia, o le tulaga lena o lau talanoa atu. E tusa ai ma tou fesili ia e i ai lava le mea maoae e afua i faasalalauga ia sau mai fafo. O lea ou te toe faamamafa le mea lenei. E faafitauli e faafeagai nei ma le lalolagi. O mea ia masani. Sili atu na pito maoae mea sa faafeagai ma matou. Ae o le atunuu lava ia o lea e taitai e taitai e mamao le latou vaai, e afe ma afe auala eseese e fofo ai le tulaga o le taugata o le o le a foi o le tamaoaiga ma le soifuaga ua tatou i ai. Lea e i ai ia mea e pule ai tatou, e tatau ona tatou tagofia. Tulaga lea na faatea ai ia, e faamalolo ai le isi sui CEO. O au matua ofo lava. Matua ofo lava. Aua o le mea lea ua tupu, talu ai le leai lava se mea o toe sao, o lea ou te nofo ma ou masausau. Po o i ai se isi o aiga o le Kapeneta, o Minisita ma le FAST. O lea ua faavanoa le mea lea ae faa ae tuu i ai. Leaga o mea ia o lea e tutupu, tutupu i le taimi lenei. O lea la e tupu ai pea lou masalosalo. Sa ou le faapea, sa le masani ona ou masalosalo. Ae o au ua lavea i le taiala foi lele e asa le faiva ae le asa le masalo i mea ia ua tupu i le taimi lenei. E i ai le news lea na sau anapo. I le mea lea, ua toe alu ai lou mafaufau i faafitauli o lo o feagai ma tatou, aemaise le anoano o latou faigaluega i le Malo o lo o noatia i mea nei o nogatupe e atiae o latou aiga, o le matua safa o latou ia, aemaise pe afai e 2, 3 ia faalapotopotoga. Amuia foi ia le Kapeneta latou, la e tele lava latou tupe, aemaise le vaavaai atu i isi mai ia e ave e faalele i vaalele ona o le mamai. A o lea e vaai atu o la e fai mai ugapia i Niu Sila. E matua maoae nei mea. A ou te fai atu foi o le pue tagata, o nei ugapia ma faasalalau mai. Ia ma isi ua leva ona ave, a o la e fafo. A o le umi na i fafo, o aso uma, aso uma, aso uma. Ova i le $500 le tupe e te maua. O totogi le oi alauni ia toe totogi atu oi i o o le avega ma le faafafa mea ia ke a o lea e tagi atu le aufaigaluega, e maua leai se tupe. O le mea foi, afai ua leai se tupe, ia atagia foi i au gaioiga. O le mea la lea, e le mafai lava po o ke alu ese mai i, e le mafai ona gugu le vaega lenei. E matou talanoa pea. Mea lea ua ou vaai atu, faasalaga ia na sau anapo, taua ia o mea ia tupu i fafo. A faalogologo atu i mea ia tupu i fafo, o lea ua faataitai ai tatou i le taimi lenei. Aemaise le nuu lea o Saudi Arabia. Avatu tagata faauma le ola. A o le a mea mafua? Mafua le faaaliga o latou finagalo. Finagalo eseese ai ma mea ia e fai e le Malo. Masalo a faataga ia mea faapena i nei, oi sole. O faapenei ua leai se filemu ia Samoa. O le ala lena e tupu ai pea le fesili. O koe faigamalo ia e fiafia i ai le tatou atunuu. E taofiofi ia taitai o Samoa lea i totonu, saofafai i totonu o le Maota, ona tautala i mea sese ia e fai. O lona uiga, O le agaga lea o le atunuu i itumalo. E omai latou sui o e lagolago le faigamalo ina ia faaauau pea mea ia. Aemaise le taugata le mea lea ua i ai. Ua le gata ina tele le faafitauli ua safa ai o tatou tagata i le taofi faafoi le vaalele. Se o le mataga o lenei mea. A e alu alu lava toe oo i ai. Na tasi lea vaega o le taugata o le soifuaga. E aafia ai tatou tagata nei, aafia tatou tagata la i fafo. O lea e fai ma talanoa atu ia i nei i o, aumai se tupe. Ae mafua i se a? Mafua i mea nei. Iuga soona fai. Ae matou te le o nofonofo.